fenwaru kuru kollana huriha gotu kummes rangaw kameke awanda denne wen den ti vidalu nantoge tere gawgundu sama ekuga mase kurefa tibbe befu ge nanti vidalu egotukavs tiga tigi vidalu befu ge ade nuwaden algon duwakos naha ngeto mitatere mase kore birevi bara integrity ya ekko mase korwa befu kama algoda gabu kureveni niharti kuringesti devi henadi niharu amdum e seniority ya ekko ekan ama maboda rangawan kama gabu kurawu waraboda taidu kurang adi waraboda hingama jehetu vidalu agota senior befu adi mitanuga evs ebawatu wahaken aden arafani befu mi mitanang ayyan wegen da diumaki awundu fakura kama ingeto shukriya Ibrahim शुक्रिया भैया याद दौड़ कमेटी बदल कुर्मकी अवन्न मिताति बेन कोल्ला वर फसह कम इंगदा अदि दौड़ कमेटी हम मादम सन का बदल कोल्मकी दो कमेटी अवन्न इत्तिफाक वोट लिबिज्जा कुरविदान कम नमविस ती देन्नेवि लिस्टुगे नंतौगा हम एबतिबि तिबुनागत गाबले नोंबे फोन हेंबीमा अवन्न हम फेने मिसाल का बलमाहिंदा मिहार दौड़ कमेटी के चेया कम हुंदे सोदवा वरन वकी सीनियर्स हिंकन गोतुंगस हमा लेवल दे गोतुंगस दम बेफों में बती बेती अल्लाह ही बावन नंदे अन्ना बाकन ने तिंग आवंग एदनी हमा बारो नंगला बेले मफो तिबुना गोतुं नेंगे मुद्दे अदि मिहारू तिबुना गोतुं वाकम वन्यामो अने तंतन के हेडुंदागे मिहातना आवंग अडेफे गोतुगा मितांग कंकं कुरिकन नेंगे हेडुं गिनई स्कैन कुरिकन बस नेंगे हेडुं गिने हंगे हेडके किया हुट्टक सदी हेडकन नोन यंगे मावन बजागन्नान कननु ती कावन का गबोल न करे दुर्गमटे बलो कराक मन शुक्रिया शुक्रिया इन्हें चीदा सईदा शुक्रिया मैं अर्गोनस पोने वाली बारे एक्सपीरियंस मी हम का कंकम योड़े ए सोदुग में ने कि हम फ्रेशनेस रे बिड कमेटी का तो मी हम वरबड़ एंजॉय ने दो मी असमी का मसिकते वर मुहिम को दो वी हैव टू लर्न थ्रू एक्सपीरियंस है हमें कने मी हार ओने हुरिया कर जुवान ना मी हार मुस्कुली में कच्चस नेंगे ने एक एमी को दो हुना ने हुरिया तो का जुवान एमी ने दुनिया में कोच का वामित का में से मी गोगत दाचकन जुवान में सिंगे ने एक हुरिया तो ने सरकार को जहाज को राज्य का जुवान हुरिया कम कमी नहीं कम को दान मी वर बड़ विखा बड़े की डील तक को वर में कम यू हैव टू लर्न थ्रू एक्सपीरियंस एंड एक्सपीरियंस हुन मी ना ये चांस दें जाए अब शुक्रिया मैं मी अवन एक्सपीरियंस वहाँ तक कर हम मिहार में गिफ्ट टीम की हम विद्यार्थी का मिताते में सीनियर एक्सपीरियंस टीम का धन्यवाद देंगे तो हमारे केवल ती वेटी कर टीम हमारे डिप्टी चीज़ डालो या अवगढ़ बस जुमले को मिया ताइज को रे कहूँ को मिया जमाम वंदे बिड कमेटी का तजुर्बा हुई बेफुले सोदिग भी कमेटी का इनुमकी नि कमेटी दिर्गेंदाने मी फुरियमा कमेट को तो आओ देखनी इतना को मैं सबे वो उनको में सोदिग बैंडा भी एक्सपीरियंस दिलती भी हुरिया बेफुंगे ना हिस्सा करो बस फंसे वार करने के मिहार बिरोगो तो मी कमेटी के मीन जमाना को बिड कमेटी का मसके को रेखा को से मी मा एक नौरा फाहक को लंबे मी आदे शुक्रिया डिप्टी मी नहदा विद्यालय से सैफ चेताला आदे शुक्रिया मैं मी आलूना बस मी डेप्यूटी एफाह का कुरेवी मी नुकुता आलूना हम ताई दो कुरां ये तो मी सोदिगा की हम मी वारा गिना दोस वेज मी बिड कमेटी का मसे के कुरावा ए तजुर्बा बस मी होरी बेफुले दे आलून का बोल कुरा गोतुगा मी बिड कमेटी ये की असलुगा मी एक फील्ड मी एक्सपीरियंस होरी आदि मी एजुकेशनल बैकग्राउंड वेस होरी मी बिड इवैल्युएट कुरुमुगे मी फेंबर होरी बायका वांजे हेंगी मा बिड कमिटी गा तिब्बममानी ए बिडन इवैल्युएट कुरेवे वरुगे फेंबर होरी गाबेल मी हेंगी मा मी एगोत विस्नवाफा बिड कमिटी नेंगम के हम अवारा मुहिम का हेंगी मा एवाक दंडवालम बेनुवे दे डेप्यूटी फागा कुरे विनकुतायन अरुण हम मी ताइद कुरा वाहक दंडवालन सोदि हिमेनुम की हम मी हम अवारा मुहिम का ये तो शुक्रिया रबर शुक्रिया नहदा सैफ alundu hama mi faha kollam benuwi mi zuwanna medwa the experience medwa ka dekkeveti the right type of experience is important ingeto kame kormuga warak ginadu kankamuga mi gotka sevves befulaka waki dannawa echenno eko alunne eba visnanji kom baawate ge experience etto
තිරිසහර වගෙන් අරුණ එක්ස්පීරියන්ස්ඩ් බේෆලක් බදල්ක දහසශෙග මේ බදල හොදා මිතිබි දැන් එහෙම වීම ජමානායක කංකම් බදල්ස් වාංජේ දෙහෙමි හුන ෆුර්සත්ස් තිබෙන්ජේ අදී ඒගේ ඉතර දන්නවා ෆාන කොම මේ අනෙක්කාවස් මේ දන්නවනි වකි බේෆලක දන්නවා එච්චනෝ එක මිතනකවස් බිඩුතක ඇච්චි කුරුමුග මාරංග රෙපියුටේෂන් වෙත්තනේ නෝමි යකි ගත එහෙම වීම අලුගොඬු හිතුන් ඒ බදලක ෆුර්සත් දිනුමකි නෙක්කමෙන්නු දැන් මේ දන්නවා ගොත ඒ කොම් බාවතගේ එක්ස්පීරියන්ස් එතෝ අලුගොඬු මේරුකම කුරිමත්ලාගේ නිකුතින් බය මෙම්බුනේ එක්ස්පීරියන්ස් නැතේ දාවුන් දන්නේ මිරන් හලාක් කොල්ලමුගේ එක්ස්පීරියන්ස් ඒ අලුගොඬුගේ අතක නැති ඉංගෙත එහෙම වීම ඒවස් විස්නාලා නගර කම එකම ඩෙපියුටි මේයර්ස් විදාලෝනි නගර වාහකේ කන්නේගේ ඒක එක්ස්පීරියන්ස් ති විදාලවා ගොත ගිනදු හොරෙෆ උලෙෆ හොරි මීහකු ලුන් නගර එහෙන්නම සම මුලින් ආ පේජෙන් ආ ලීෆේ ටර්න් කුරුමකීස් ඔන්න කමෙන් ගෙත කන්තව අද අම්දුන් අල්ගුන්ගේ රෙපියුටේෂනල් ලැබවතුගේ බෑවරු මේ ලග්ගඬු ජෙහිෆ හොරුමා එක්කොම දන්නවා وبشكر سيف قصد إبراهيم هذا ಶುಕ್ರಿಯಾ ಮೇ ಅದು ಅವನು ಫುರ್ತಮಕಮ ಗಾಹಾಲಂ ಬೇನ ಅಷ್ಟು ಬೀಡು ಕಮಿಟಿ ಬದಲು ಕೂರಾ ಇರು ಗವ್ಯಸ್ ಕಾ ಮಸ್ತಕ ದಿಮಾಫ್ ಇತ್ತು ಮಿಹಾರ ಬೀಡು ಕಮಿಟಿಗೆ ಫರಾತ್ ಈ ವಾರ ಮುಹಿಮ್ ಕಮ ಕಣ್ಣ ಹಮ ಕಮೆನ್ನತಿ ಬದಲು ಉನ್ನೇಕಿ ಅವನು ಹಿಯನ್ನುವ ಮಾಕರ ಅವ ಕಮ ಹೆನ್ನ ದಿಗ್ ಸೈಫ್ ಇಬ್ನ ಎಚ್ಚ ಸಮ ಅವನು ಎಚ್ಚ ಬನದಾನ ಇಬ್ನಾ ವತಂ ಹಮ ತನಗೆ ಹೆಡುಂ ತಿಬುಂ ವರ ನಾವ ಕಮ ಫೆನ್ನಾತಿ ಮಿಹಾರ ಹಮ ಹೆಡುಂ ನಿತಿನಿ ಹುಡಿಯಾತನೆಗ ಯೂನಿಟ್ ಹೆಡುಂ ಬಾಗ ಪ್ಲಾಂಟ್ ಹೆಡುಂ ಹುಡಿಯಾ ಹೆಡುಂ ಅಂದ ಫೋನ್ ಬಸ್ ಮಿಯಂ ಬಸ್ ಮಿಮನ್ನ ನೀಗ ತಿರ ಹೆಡುಂ ತಿಬುನಾ ಹೆಡುಂ කොම්බ තනගල් සිම හෙඩොන් නුඹයි කොනෝල හැම වාකි ආබයක කොරාත දෙයිෆා ආබයක දෙයිෆා ඉන්වෙස්ට්මන්ට් මේ බිඩු කමිටි බලාරුව හැම වාක දන්නවා ශුක්‍රියා මේ බිඩ් කමිටිගේ නිමුනග අලුගඬ ෆෙන් ෆෙන් අවඩ බේර අතහබර දුවින් බෙදි බෙදමුග මස්සතක වලකම් පහ කරවෙති යසබෝල දෙන් බර තෆ්සීල් දන්යා තෆ්සීල් දෙවිදානකම කරන්නේ මිගඩීක මේ සාබිතුමක කන්දත වාහදකම අලුන් බේනවා තීවේ මේ එබෙෆුල් රක්කාදරක මට්ටකයි අදී අලුන් මෙම්ම රක්කාදරක මට්ටක මේ මාසකෙම කරවෙනි තමුගේ රක්කාදරක රෙපියුටේෂන් දමහට්ට මට්ටක හැම මිහාර මේ ගොත විස්නාරුග අලුන් දෙක ගොතුක මියගොත මිකම් කුරුම කියසුග මේ අලුන් මේ කවස්ලබ් සදී අලුන් ගන්න රක්කාදරක මේ බොඩ බදාෆම් කම කරන දැන් මේ කුරිකුරතන විතර බදොත සබ ගෙන්නන් ඒ කමිටිගේ නිම්මන්ත අලුන් බස් ෆෙනිකෙන් දැන් මේ එවලක දාගොතන අලුන් මේ විස්නානි මිහාර මිහාර මේ ඉන්නකොට වෙජ මිහාර බස් නේගි අසුග මිතා කන්තත් නිමිගෙන් ගොස්වරකම ෆාහකුම් කරවෙන ඒගොතම කුරිග මිහාර හුන්නවර සබරි අලුන් නේ ගත බිට් කමිටි වර බොඩති බිටත නිමිෆා බොහරි එකම කෝ ඒග මේ එන්නේ දේගොතක ප්‍රශස්ත ෆලෝකන කරවරකම බය ෆරපා කරවුනාති අවුන් මිතකම මේකන සාබිත මේ ගත පබ්ලික වාදකම කි අලුන් දෙක ගතක එවස් මුග හගුතක දානකම වාදෙච්චන පුණා එහෙම ඒවහක දන්නවාද මිසාව අමුතුක මිසාව ළඟවලකම යත අරබ शुक्रिया देंगाने डिप्यूटी सदिहमा हिंबे सागोरी सऊदी के वाला एक्सपीरियंस बेफले हम बिट कमिटी में क्या हम अलवंत के कोतो करना लोकमे එහෙම මේ හිම්බ රොෂලි ගත මේ එස්ජීඑෆ් නෝඩා ගන්න වඤ්ඤාම බිට් කමිටිය එබ්බෆල උනක සෝදික දාදපුමකි එබ්බෆල දෙවඩා ගන්න කහිම එච්චිවිදාල කවුන්සිලර්ස් ෆාකරවි යාල්ෆලා එකී ගන්න මිය අද යාල්ගොන් මේ කමිටිය කුලවල් ඉමදිමානු මොසොම් බයරු කුරුම් ගනියෙන් ඔතතිවේ नाइदा इब्राहिम का बदल गालगोन सऊदी गन्ना मियं इतनु कुरंग होफा ओशाला बेनु एगुतन डीजी इब्राहिम रशीद चेयादी रमीजा वाइस चेयादेन सऊदी अदी समीना इब्राहिम मरियम माशिया एमा मी डीजी मुसारवादी मी डिप्यूटी जायत कुर्बे गता अगुन बैठा हूँ सारा ये मम्मी देवे फ्रेंड से वोट मुद्दा ये बारी फंडा बे फ्रेंड तेरे मी तेरे बे फ्रेंड वोट है को मी आइटम फास्ट सेकंड दी शुक्रिया और आज वाले को तो कब वोट मुद्दा देवे फ्रेंड वोट पे एजेंडा आइटम है इधर को सुशाल कम मादे का स्पाद व्यापार हिंगुमा उद्द दिन में बड़ा को तो मशवरा करते हैं अने
अनि गाँव बनाते में जमा मी council तक रह आदि सिटी तक का स्पा मसके स्पा हिंगुन के हुद्दे council तक दिन में एकंत तक कोरिया में आने दें स्पा हिंगुन के मागन मसत तक के मी थेरेप्यूटिक मसकते हैं कमकी मी अवगण बड़ में देनी मी अवगण में हेल्थ एंड एजुकेशन कमिटी में फोनमा बेफुल अवगण दे लाफे के मती dengan badu maka de la fa mati mi kan kurang gendang alwan boda mosala hema ti be funa kota edi fen wada na manya mal wonde kota mosala kina to wada deputy cheda to mi basale ki mi ogoto smale eta vefare ta mi kamo gule master mi kamo ga goto nimmu kori mi kamo golumore related committee ko mi balance kan kam bedu ma fahoga council again nge mara musala go do fa ko and I want to me health and education committee fund वाला नहीं तो the mikun का इधर बराबर को तो निम्मा दे को से और गिना बेफुल ना मिकन दाती के गिंग बाबा डान में मितना है मा अगर मैं गोता का निम्मा ना और मी इकन को मिस्टर मसुका इमन हुद्दा तो दें फैशनी ये बात है ना हाथे फिर सब ने नॉलेज से विद्मा दे का हाथन निम्मा हुआ फिल स्टेशन कंडाला हुआ बिंकुली कंडाला में गुले को तो मशवरा को तो निम्मा then me yes I want to find a committee को अगुत के कंडाला में तने किन्ना उन्हें या me अगुत के ना उनका finance को committee को कंकुर ना लोहे ये मैं corporate committee फंड बनता है me अगुत के कंडाला हम किन्ना ना देखते तो අද අලුණු මේ දන්නවලන් වලනේ මිහාර මේ මාල සිටිගේ මාලේගේ හුළු මාලේගේ බිමුගේ අගා විලි මාලේගේ බිමුගේ අගා තෆාතු නේද එමේ මමි කුලිගේ අගු කණ්ඩාලා ඉරුග මේ එකම විස්නා වඩන් මේ කුලි කණ්ඩාලවුන් ඒ වරම් මුහිම්ම කම අලුණු දෙකේ තියම ඒකම් ෆහග කොල්ලම් බේනොවි මේ මිතනුන් හදාෆෝරේ බයෙන් එග්‍රීමන්ට් එකක වෙස බහුරි මේ මාලේකේ නුනි හුළු මාලේකේ එන් අගුග මේ විලි මාලේ වෙසම same rate ga hada for each use bahuri ingeto ekam ge sababun alun minan by far bade kuli kuda kuram wes enuge faratun hushelu ma mikan kam wes bade enuma mi kala mi kam dimave danati alun hama mi danwalam benu faha kollam benu bimuge agu tafatu tani mi vilimale ki amiwa goto ingeto den bridge wali marangalu gen dana ye yagin kame ingeto enuma mi ekam wes visna wadan mi kuli kandelu e muhimu kame gotu galon deketi hama faha kollam benu ehme e committee ekun nimma गा एकं रिया कुरेवुंग ई वरम मुहिम कम गालुन देखे शुक्रिया शुक्रिया आगोंडु कुदित दिरासक मी सरकारोगे कुंफुनित का सरकारोगे मस्सत का आदि प्राइवेट सेक्टर हाजुकुल विधान का आगुतके प्रपोज को देवे गवर्नमेंट फ्यूचर फसी वानिदिंग मी एंटी करप्शन यासगोन सिटी के सब मी आगो कनलो मन निम्मा फे निम्म मिता उन्नाने कम अलगोंड के निम्म फेने dengalgon anti corruption liefing ami emme bin ko yedde agutak ke hunnana ka buna dima onna tibe ka agondas nufena di council ke mi a council ka bati council nufenu sbf ka ya nufene de kama anti corruption fono algon man eti nudibe ke mona divis ema evakas tibe fonge mal mutaka danna dei episode ga ech nimma fa kama banyama ech ka base ko algon badle nugenes agutak ke kandala tantan dinuma ki emme agutak kan vedanati emme vaga hissa kore algon tibe fonna और बहुत शुक्रिया ये कमिटी बंदवार के एलियम्स बहुतवा वो के बारे में हम कम करवाने देखेंगे उसको मैं आशे वैसे हमें आलम में मिनिमल का मैं मेरा ये तो ना दे हिदमत के दिन में टका मैं गवर्नमेंट सर्विस सेंटर हुआ फिर मिलानी इतना भी सागे आलम में आगे कंडालन जे कम इतना कि हॉस्पिटल में इतना कि आगन में आधा पर इमारत के बाइक मरामत को के नोनी बुड़ मरामत को के बेफुंग इतना हिदमत के दम दने में हिदमत के आगन में असु देम वा हिदमत आगन में से देम बेन वा हिदमत का बात एक गुली के में कम मिदी है आगे कंडाला में हम सरकार बेन में आगे कंडाला आगे चार्ज कर है एग्रीमेंट हदा kan गवर्नमेंट का आगे ये बेन में वैसे में को तो निम्मा दम फोन कोऑपरेट कमिटी देन ताई तो देन यानी डिप्यूटी विधायक एजेंडा में कलवन में मिस्कित का मसेकरा बेफुलंग असगो एते बार वगुत के मेर बेकार बदे मी ए बेफुलंग असक कोन जांजे तन्नु हे तागो सिंग जांजे ती एकमट्ट का मेहर मसकते पुरेश बने डीजी अपडेट देव मिनट
aluna faakironi miskitoga masekura hulumade adi maleges miskitoga masekura befulumi finga jehuma dewarka durga hunna tanaka midanjeni civil service ge kawaiduga me onna gotun animi algon men asu miskitoga maseke kura muwazzafum sebajehe barabar befulum attendance maintain kura ehma algon men nan miskitaka da muwazzafun befulum masakatu gadiya nikumefa finga jahanganika hulmalege jamidan jehani saharaya mi ei fuderga dur rasta fatis namada nunama menduru namaduga kurin mi kuraven jehe masakketaka finga jehuma mihingos den fuderka duaswi muwazzafun sibati miskitam bede hettum galgon men difa muwazzafun fuderka taklifaka wani malege sade hulmalege smihra miskitawga mi finga jehum kanta the algonmen kuda balaliruga mihari bahuri portable device ma boda harade neti malege miskittahuga mi finga algonmen negidane algonmen system truko egoto algon suggest kuram mi portable device tan algonmen miskittahuga ani mi benu kuram fashayka gawanya miskittahuga muwazzafunna waraboda fasehawegen diuma adi miskittahuga mihar saftair kama ebefulunge kuram asakkatuga ma boda vis ragalwegen dana kama ehma algon hama warabodan eden mihar miskittahuga mitibbe muwazzafunna faseha adi ebefulunge masakkata itur foriham kam ganasden mattaka mi device tan har kurawen gote ka council budget pass kod denma ingata algon mi andaza kurani hulmale adi male ga anaka mihira pratama bara miskitaka algon mi durga huri bara miskita algon identify ko family mi bara miskitan ebe folga mi huriha setup je hum algon estimation naki 4 lakh rupiya har doana kam huriha device ka huriha kam setup hedma software operation ekko ingeto den ege algon detail paper huriha be from group ga hissa ko dena ade hulmale male mihar durga huri miskitta algon me kariga walking distance misaga hulmale sahara ga huri miskituga miskita ka ben menwata device egotan e benum wa algon identify fain 12 miskita mi huri egotan de mi कामयाब कम का वाक़ा न्या मोहरी हम इसके तक जो हम जहां काउंसिल प्लान खुद दिन में कॉलगन को मसले नहीं गया तो ये मामी हुई हम इसके तक डिवे साल को रहने वालों में बजट डिटेल पेपर देंगे ना उसने खुशाला करे दावता और मी खुशाला को तो फास्ट करें असल ये तो बजट पेपर खुशाला फे फास्ट को करे दावता मैं ना जल्द सागे इसके ये मैं फिर तायद को देवन ಅದು ಓಟ ಕಾದೆ ಏ ಉರಿಯಾ ಮಿಸ್ಕಿತ್ತಕೆಗ ಮಿ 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 ಅಟೆಂಡೆನ್ಸ್ ಗೆಜೆಟ್ ಹರಕೋರ ಹರಗೊಂಡ್ ಮೆ ದೆಂಗನ ದೋಕು ಪೇಪರ್ ಗೆನಸ್ಕೆ ಬಜೆಟ್ ಫಾಸ್ಟ್ ಕೊರಿ ಗೆಂದಾವತ ಮೆ ಅದ್ಮೆ ನಿಮ್ಮೆ ಶುಕ್ರಿಯಾ ದೆಂಗ ಹರಗೊಂಡ್ ಅನೆ ಮಿ ಯಾರ್ ಹಿಂಗಾಲ್ ಹಾಸಾಬದು ಕುಮಸ್ಕ ಅಪ್ಡೇಟ್ ತಿಬೆ ಫನ ಅರೋವಾನ ಕೆ ಕುರಿರೆ ane algon mi masekata mena sande ga farammataka mi gina masekata ga bokorebe algon mi team tako den algon mi de committee ge de from mi saif fighter side on adi mi ayman den side on masekata koram mi dani mi gadi den ane sarkaram algon mena ituru masek kurmataka mi tajuddin school ge hol ham jessa de wa mehrabani em algon men mi dhaviru school ge exam ta nimma ko etana wade dendu ge mi masekata ge tura korebe gen dane de algonda mi deputy ya je badda kori mi department of judicial administration badda kori de ebe from wara mi response rangal ha wara algon ekure velas marangal ebe from government aterega amal kori em ebe from to gina malumat ke bori ha mi court to nimanta ka chi mi software mi digital ko hori ebe hori ha chi gina che bori ha algon men ebe from access de view access de algon men mi IT team ay bula IT team ko masay ko in future ka ekko masay ko la ko ta kamidani hem bijja algon mi nujhene by document ta future ka mi scan ko kanta kura ka wasi mi harus wargene scan ko for kam algon fa ko mi haro algon mege ijega database bedirus
algon menna mi faha koren defarato ko masa ko fika manya algon menna mul masiti digital skuru matta kam kore masakata warabbo duita ke fasiyata ke annana ko ema mi umid koreni mi setup hedun ha wa kam masake feren kam de weekend akko masake ko sunday ga up kore mer masake mo gadal kore via sunday ga up kore kam me bedeni uriya masakata ke metanu dipode che vidalwant mi alwolmen DNR DJ ko mi bevi baddalo mun emma wadu ufawari kamaka lebuni mi ugoto almen ane ka fondo certificate helmet ka mi genda kawani ga registry ge ami soft ane digital copy almen na badalan libene dibo e hisabon e badalu ga kawani certificate hifa ge nogos digital ko ge badala verify kofa wagutu fondo certificate e du hushala du eni ka digital ko almen na fonwa lebene intisabe hamaje ge mi ಗೆಂದುವೇನೆ ಗೋತಕಮ್ಮಿ ತರತೀವಿ ಗೆಂದನೆ ಮೀ ಅವಳತು ವರ ಉಫಾವರಿ ಕಮೆ ದವನಕಮಕ DNR ಮಿ ಉಗುತಾ ಮೆ ಆ ದಿಯರುಗ ಅವಮೆ ವರ ಮಸಕ್ಕೆ ಗೆನ್ ಲಾನೆ ನುದಿವಿ ಏರು ಆನೆ ದಿಯ ಎಚ್ ವರಗಿನ ಡಾಟಾ ತ ದೆವ್ವಂಗೆ ಬೆವಂ ವೆಸೆ ಬಸ್ಸು ಏಗತ ಏಮ ವರ ಜಮಾವಿ ಅಮಿಹಾರ್ ಮಿ ಉಗುತಾ ಮೆ ದಿಯ ಮಾಲೆ ರಜಿಸ್ಟ್ರಿ ಕೊ ಫಾಲಿ ರಾಜ್ಯ ರಜಿಸ್ಟ್ರಿ ಕೊ ಹುರಿಯಾರ ವೆಂಗೆ ರಜಿಸ್ಟ್ರಿ ಬೆಫುಂಗೆ ಅತುಗ ಕಾಪಿಯರು ಹುರಿಯಾ ಎಚ್ ವೆಜ್ ಡಿಜಿಟಲ್ ಕಾಪಿಯರು ಹುರಿಯಾ ಎಚ್ ವೆಜ್ ಅವಮನ್ನ ಅನೆ ಮಿ ಫೆನ್ನನ ಗೊತಕ ತರತೀಬು ಕೊದ್ದವಾನಕ ಮೆ ಬೆಫುಂ ವಿದಾಳು ದ ಅವಮಂಗೆ ಮಿ ಲ್ಯಾಂಡ್ ಸೆಕ್ಷನ್ ಗೆಲ್ಲಿಗೆ ಮಿದಿಯ ಮಿ ಎಮ್ಮೆ ಜಮಾವಿ ಅನೆ ಮಿ ರಜಿಸ್ಟ್ರಿ ತ ege emme ihuge mi gasiya to ko ferike emma faha hamaya ebe funga to copy huri ha etche aw menna digital copy de ebe funga bas e ma ode to mi aw menna libunu warabbo courier men adi bitaga masakkata hadu ko liko ma aw menna libige de warabbo hingaw joma kam wege midani mi haro aw menge defarato coordination team awa masakke korobonge dani etche sta aw menna hama wi emma waga ade digital da libere ko to hada aw men වුණා වහම ගාටි ටීම එකක් මසෙක් කරමුගේ බද මේ අවමන ලිබේ වරබ්බොඩ හිංගව ජව මියන්න හෆ්තා තරේක කවුන්සිල් ක ගාගඩක මිදේ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಉಂದೆ ಅಡ್ಡಿಯ ಫಹಿಂಗ್ ಇನ್ಸತ್ತ ಹಿದುಮತ್ತ ಅವಮನ್ನ ದೇವಿಗೆಂದಾಣ ಇವತ್ತು ಫ್ರೆಶ್ಗೆಂದಾಣಿರ ಅದು ಕೊರವಿಯ ಏ ಸೌಮೆನ್ ಹೀಕುರು ವರಬ್ಬೋಡು ಅದದೆ ಮೀ ಫುಲ್ ಆನೆ ಮೀ ಏಗೆ ತಫ್ಸೀಲು ತಂಗ ಅವಮನ್ ಪ್ರೆಸ್ಕ ಆನೆ konkom hidumettaka mi ane edenjeru lanjeru konkom etchisatto conditionally alma permit deni konkom etchisatto e tafsil to almen publica amu quran nikolom ane apressa baddo ko fa evakata amu quran ane almege hidumetta tartibu wanagotaki kobato almen mi nafta fashani konkom kantatto e fahunde fashani konkom kantatto e uriya tafsil alodi kausal faratum preska ane uriya ane nusal na malumat dewan yet waqfa kansa saif shukriya me algondo o mi hama kuruko faha kollam benu vivara bodang algonmen shukur danno DJ Department of Judicial Administration adi Department of National Registration algonmen hama edunu huriha kamega ebe from data share koddevanti bi algonmen MOU ega so kurma fo ebe from naikon eves undagulen neti ebe from ge atugohori database arune access libene kama vidalo fa divaran hama mi response rangala die inge to e baddalu magal gonme hi kuri kodko undagus vedana kama fahare gami sarkaruge mossa deme donna gulum miunne gina faru huriha wagte gaves ek adi data share kurma ki varan undaw kama kave fornani ehennam sebe from vara open mind ega adi vara zimmadar kama ehiteri kama kon algon men name do amal korevi wahak ful dekkevi adi intizam tange hamajesso adevani ekamatta ka algon DJ shukur danwan adi Department of National Registration ge verinasha Homeland Ministry algon ekamuge shukur danwan inge to miedo ebe from e barlung dinumuga first ji wada no anam not fahat fa burawana algon me khidmat den waraddatiwan ehennam hama wara positive ko response libune inge to ekan algon hama khassa ko fa koram benu vim danwad shukriya ada bar shukriya hama mi algonmenna mi dawatu ke masata ko mi kam hama 100% support abadibe algonmen ke masakata hama kutu mi sawa ka feshumataka ibidal hen DNR sadi DJ evsama wara supportive algonmenna uriha madum mata access nibenu gotaka algonmenna ekan kodde adi mustaqbaluga defara guligen mase koraluga korobenu kote medmottaka sama algonmen team ta mihars mase korom medani ya mustaqbal algonmenna wara bod fasiye vegen dana adi ma
ಡಿಪ್ಯೂಟಿ ವಿಧಾಳವೆ ಮಿ ಜಮಾಂತಕ ಫೆ ಕಮೆ ಮಿ ಬರ್ತ್ ಸರ್ಟಿಫಿಕೇಟ್ ಹೆದುಮುಗ ಬರ್ತ್ ಸರ್ಟಿಫಿಕೇಟ್ ಹದಂಬಗೆ ಮಿ ಹುನ್ ಡಾಕ್ಯುಮೆಂಟ್ ಫಾಗೆ ಮಾ ಸಿಟಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಅನ್ನಂಜೆ ಮಸದ ದಿ ಅವನ್ನ ಕೌನ್ಸಿಲ್ಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಬಡು ಬೇನ ರೈತುನ ಫಸೆ ಹಿದಮತಕ ದಿನಮ ಈ ಮಿರಾತ್ ಕೊರವಿಯ ವರಂ ಅವಹ ಅವನ್ನ ಮಿ ಮಾ ಸಿಟಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ನಾಸಮ ದೇಗ ತಿಬೆಗೆ ಮಿ ಸರ್ಟಿಫಿಕೇಟ್ ದಿಬೆ ನಿಸಂ ನಮಜಿಗೆ ದಾನೆ ರೈತುನ ಮಿದೆ ವರಬಡು ಫಸಿಯ ಕವೆ ವರಬಡು ದೇಕ ರೈತುನ ದಾನೆ ಅದು ಕುರಿತನುಗ ಅವನ್ನ ಮುಳಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಬೇನಮ ಕೇಸ್ ಅಮ ವರ ಫಸಿಯ ಹಿದಮ ದಿಬೆನ ತನ ಗೊತ್ತುಗ ಮಾ ಸಿಟಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಬದಲು ಕೊರು ಎ ಅಮಾಜ ಮಸಕ್ಕೆ ಮಗ ಅದು ಕೊರು ಅವನ್ನ ದಿಬೆ ಫುಂಗೆ ವಿಷ್ಣುನಾಥ ಅಮಾಜ ಅವನ್ನ ಅಮಾಜ ಗೊಸ ಏಕಂತ ಹಾಸ್ಯ ಕೊದ್ದೇನೆ ಅದು ಕೊರು ದೆನ್ ಇತರ ಕಮೆ ನತುನಾಕ ಮೇದ ಅವನ್ನ ಅಸ ನಿಮ್ಮ ವರಬಡು ಸುಗುಡೆ ಹರ ಪುರಿಯಾ ಬೇಫುನ್ ದೇವೆ ಬಾರ್ದು ಬಾಜರ್ದು